Bugün Ukrainada NATOnıñ esas organı Şimaliy Atlantik Şurası öz işini başladı. Delegatsiya başında Alyansnıñ baş kâtibi Yens Stoltenberg. Muzakere etilecek esas sualler, ukrain islâatları, Donbassta vaziyetniñ çezilüv yolları. Bugün oturış Odessada olıp keçti, yarın ise Kiyevde olacaq. Tafsilâtlıca mühbirimizniñ levhasında. Munasebetlerniñ ğayrıdan başlanuvı Ukraina ve NATO yañı bir şekilde işbirlikte areket etmege añlaştı. İşbirlik aqqında añlaşılmağan ifadeler artıq yoq, bunıñ yerine belgilenilgen vaqıtta ortaq vazifelerniñ yerine ketirilmesi bar. Biz Ukrainağa ciddiy ameliy yardım kösteremiz, şu cümleden çeşit trast fondlarını, silâlı quvetler ve telükesizlik küçleriniñ islâ etilmesinde mesleat yardım. Ortaqlarnıñ bir qısmı bu kibi yardımnı eki taraflı seviyede köstere, şu cümleden ordu ögretüv, idare sistemalarını mükemmelleştirüv, kibernetik telükesizlik meselelerinde. Endi bir qaç yıldan berli Ukrainada ecnebiy idman missiyalar çalışa. Ukrain askerleri halqara idmanlarda, şu cümleden NATO ortaq memleketleri orduları temsilcilerinen beraberlikte iştirak ete. Biz içün eñ esas sual, öz mudafaa qabiliyetimizni temin etmektir. Ve yazıq ki, biz onı sovet devriyeden qalğan silâlarnen temin etemiz. Biz yañı zemaneviy silâlanuv sistemasına keçmekni isteymiz, şu cümleden NATO ile uyğun kelgen. Bugün de aman-aman episi yañı sistemalar NATO standartlarına kelişe. Bazı ekspertler NATOğa qoşuluv istiqballeri şimdilik daa pek uzaq, Ukraina Amerika Birleşken Devletlerinen işbirlikni quvetleştirmek kerek, dep iddia ete. NATO ile işbirlik etmek ve NATOğa qoşulmağa ıntıluv, bu doğru yol, amma ilk evelâ munasebetlerni tabiiy olğan ortaqlarnen qurmalımız, ve bu kibi esas ortaq, Amerika Birleşken Devletleri. Amerika Birleşken Devletleriniñ eñ esas ortaqlar cedveline kirsek, Washington ile arbiy-tehnikiy işbirlik içün daa ziyade imkânlar peyda olur edi. Birleşken Devletler içün meraqlı olacaq bir sıra muvafaqiyetlerimiz bar. İlk evelâ, söz raketa silâlanuvı aqqındadır, Sapsan, Olğa, Neptun ve digerleri. Rusiye ile cenk şaraitte muvafaqiyetli denep baqılğan zemaneviy ukrain raketalarıdır. Ekspertler ayta ki, şahsiy qudretli silâ bazasına saip olıp, şu cümleden raketa silâsı da, dünya meydanlarında Ukrainanıñ reytingi artacaq, bunen beraberlikte ise em Alyansqa, em Birleşken Devletlerine yaqınlaşmağa fırsatlar peyda olacaq.